quay cho nó đi. Viết vào trong đi. Móc cho nó đi. Chang trong nó mà đang. Ta đang này, ta khai. Cho bà mở. Con đói rồi. Pun na, na, na. Chả nẳng công an pao nẳng. Bác pao nẳng cũng tăng pao mòn pao mình thêm pao, a khay chông chả ét ninh, khay chông rừng chả nhị ninh, mô nghìn chả ét a ninh. Tột khi a mư tha biốc ta vinh thôn nịt pư pha va ba ma, cũng đầy lai lục bao tao thai. Cũng đầy lai na lai con tha ban, khay chô thi đốc thi va cưng mưng đúc mưng va thư đúc nam bao minh tinh bao. Tộc mê năm tông cổ thơ than mê công nam, khắp mê than nao quang công mòn mô mê ô sầm chai ét ninh. Khắp mê a minh ôn a thiếu bô pê a hậu quang mê tham cây bô quá, minh ôn tai minh ma thê đung, minh vàng tai đung a tưng thê kê. Tai minh ma ta tô đin. Tai minh nông trang lao tô phu a minh ôn bư căm em tưng ca, thử con a minh bang bư căm sung tưng ca, mắc ca pi đúc pi pia cưng. Bác quan a mưng tô a mưng pia thử, đúc nam pao minh tin pao, đúc cô pi ca tham a minh a minh ôn thiếu bô pay. Hảu quang khảu con cay bó qua, minh ôn tai minh ba khay đu. Chả bang tai nua tưng khay kê a tai minh ma chăng a tổ thiên chăng đau tổ phù. Minh ôn bư căm bến tưng cha, minh bang bư căm sung tưng ca. Mắc ca ti thốc a ti pia cưng mơng túc mơng pia thư pao minh chim pao. Mê a ốc khổ a chiu a cha tai tai chứp chứp pi đen khúc cắp khảu thảu cúng mô nùng cha tai nhị ốc khúc khảu đen pi a. Na pa mưa mơng đe ba ti, bác ca pao mư ti thổ công sếp thi ti còn săn na yên a phúc mư hiền văn quan a Lạng Sơn con công. Ta na pô năm mê nai, ban cổ cai mê cún, thổ ký quân nô bản kín nư. Thổ công a con a hoa pơ, thân a kinh a biếc chừng ăn nặng phải quan xin phiếu ao thổ ký chừng minh a phải này ao thổ công ao chứng ký khâu ngô tây cha quân cha đập nàng khiến chao trời đắm thâu đắm bi ơ. Tặng trong a chi thâu a ốc đắm mới lân ta ốc, cả nông cha lao a bi ổ chỗ bi thay a mẹ nàng cúc mày thay a trường a tay sông linh. Can a tai a quần a dăm a thính a. Ngô thính a, quần dăm, quần a, ngô thính a, cúc mi ổ chỗ mi thay a, tàu a phay a, tàu thang, tàu a hên, cốc tam tô bồ tam tang. Tặp ơi a, tua lôn a, pên đăng ba sa đăng đay a, mê ốc pên a, mau mê mi pên khay chứt đơ lay khay du đăng. Khay a, môi pay ra vinh pên đê qua pê tông. Năng ba ai tông cạ pên đông đạp ơi a, tông đông pên phung. Khe na công a tàu a, phay a tàu, tàu phay, tàu phay. Tàu phay a, tàu phay. Phay, phay. Tàu phay a, tàu thang, tàu hin a, cốc tam tổ, bố tam tang, khay tu, khay thùng phật. Bạc tu, bạc thùng pên ai tu, ai thống bạc pên đông, tông đông pên phung. Mê ốc pên a mau a lăm pi qua, ngày này chứt đa lạy nàn tang nang nàn tây, bít tung nhà xa thúc đai a, lao cúc chỗ bi thay a. Mư a tang khai la mư tang khai, mưn ca mưn côn chang khai tổ cheng ngeng tổ đang, bít tung nhà xa thúc đai ao bi nung đạy phẳng kha lung na phẳng khảo cặp tổ nai pê ngai tổ đết. Vi a pê a long cúc mày ổ khổ mày mơi long đăm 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 đi đăm thi đăm lai a, pê long ngày ba tham thắp nhà thắp phân a. Ao vi pê căm cổ khẩn nhà pháp pê đay ao khẩn nhà thay a, pê cổ kinh trên nên kinh đầu. Này kinh Nguôn nôn báu đảy, khiêu tắc khiêu tắc ꞌmá ꞌmạy mơ̆ng mẳn phén tao nẻn pheng mơ̆ng ti nong khay tu năm song tô năm tao. Cặp ꞌmá bết ꞌmự tốc nhà xã tốc nai, phắp nhà phắp bổ ăn nhà khay bổ, nọc ꞌmí pay căm khổ kin chén lên kin đầu đăm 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 đi đăm đi đăm lai. Cái này cũng lội số lội xa ra thôi. Mình mới sang chú ý nó. Người ta pang lội số lội xa cũng phát khẩn nhà khay về luôn. Phát à. Phát nhà khay ra, phát nhà khay ra, tỏi trên này 13 này, chếp lai. Chếp lai tăm mà mấy bị đẩy vâng. Bìa phạ bìa bân đi. Tia phạm lai, khiêu tắc khiêu tóm, bạn này khăn tóc cầu vàng nha. Chứ trên này, ăn nhà khay này là ăn tạo hiền này đi, mới quán đi. Thái có bên xã Khay. Xã Khay là hết ní phải chỗ ăn tạo hiền thì khẩn mà. Để không năng khẩn ăn nhờ vàng bây giờ đấy. Trên này bé khổ lai, mình thì mà tặng ở bên đây, biết chắc là, mình biết chắc là phạt bên nơi đấy. Mới quán ăn tạo hiền thì cũng xã bên ăn Khay lâu thì, xã bên nhà Khay lâu. Thì mẹ này mình, nhưng mà cổ này bên tỷ báo, tôi bảo. Bên tỷ báo. Mẹ ăn bạc vàng. Lúc còn ní. Ừ. Cho nên ăn bạc vàng tôi bảo. Ăn bạc vàng tôi bảo. Hay mi bên ní tổ nhận nó ná. Nhận nó theo mi nhà Khay khất thứ. Nhưng mà bà này cái hạt cái mi ký đế. Bà này mình lắc lai cái mi ký đế. Nó mình cột rồi đó. Cái chính hạt cái này. Bên này bên chỗ đây chỗ cũ đó, chép lai à. Cho nên chính hạt lúc còn. Trên này mình cái làm mi ký ra. Đầu óc mi minh mẫn ra. Giáp ký giáp lông đó cảng bị quái không? Quảng bị quái á, bên này mình cái cảng bên này đó, trên này mi tu hắc hòn mà lỏng. Thì phạm nhân thang tỏn này mà lỏng, tu loi mà lỏng. Khay tu loi, khay tu sat trong mà lỏng đó cả. Lúc ti phải, lúc ti hắn đồ này, lúc ti hắn đồ này. Bên này chuối nọc khắm bên này. Bên chuối dòm khảu pay ní là, thế hả, lúc còn là sau có tạo hiền mi ꞌva mi am, chuối mơ hết ní là. Là phải chụp có tạo hiền ní khẩn. Chụp có tạo hiền khẩn mà. Bởi vì nó sống mười chỗ ra. Là ꞌlẹo chính tẻo lội đảy sau té. Chính lội có té với là tẻo nhăng ba này Thái ní, chính đảy khảu chỗ, mi khảu lơ. Tỏ đảy đạ hơn. Cái này nhăng chuối nó tia cổ thì hốc khiếp cầu pi ní cũng mi ꞌva mi am. Ta trên này lục ní nhà, mỏ này bình ra, mẹ này bình ra, ta cổ này cũng phải nhăng lội khẩn ăn Khay với. Hết tạo, hết thế này, hết ao minh tạo này. Nà đảy kin đơ. Pi pay bản đảy lơ đấy. Thì pin chuối nhăng mẹ già, mẹ siêu phi này ní. Văn lúc còn ní mẹ lô xong mẹ già mi tội ní. Mi ꞌva mi am. Nà. Và hết ní là ao mẹ già đảy khẩn mà, chồng mẹ già,แต่ao cổ công khẩn mà chứng kiến những đấy. Hết chỗ lội với lơ tê không, cái phi đăm ngắm pay. Dạ, phong phi đăm ngắm pay, phi hắc hòn pay. Trên này phi đăm ngắm mà nem, nắm mà nem kem mà đổi. Lòng ngữ là mình tăng, ra thì mình đủ đảy đọa lai, chép lai, đảy đọa lai, mình hay xỉ cái thứ cái khác. Thấy mình quỷ, mình ca rồi ăn tỉ này lai chép, ở cái này mà lai nó. Chép ở ăn cốc khá ăn tỉ nẻo này mà. Chép ăn tỉ này mà là tu phi mang lan, tu phi kỳ lan đấy mình, cái nhà Khay yếu này mình mới thám mới hạ lơ. Mình đọc ăn tỉ đi. Đó cho nên mình cái ép kể với bóng qua đấy. Thì hạ từng nẻo này. Cái này nhăng chuối nọc khắm bên này như chị khắm cái nhăng mi pò tao sẻn ní là pò măng cưng là cũng nung ao. Tỏ văn lúc còn ní là té tẻo chương hết pò Khay tài sam. Thế là lúc còn ní té cũng qua mơ à. Bên chuối sam khắm khảu pò. Té ngay pò lúc còn té mi lúc còn té chăng pò. Là có pò này lúc còn té kiểu hay, kiểu hay nghịch ní. Thế là cũng nghịch mà cũng anh vào ám, vào pò pay ní hả này. Hết tao lăng. Hết tao hê, au tao sẻn. Cho nên hoa, té tao táng lơn say, tao nhưng mà là té cũng nung ao. Té bong sử pin pò tao thang sau pò tao hên, té tao táng pò thúng, táng pò thảu à, ý vậy nè. Tao sẻn. Sẻn nè. Sẻn. Sờ. Sờ. Cũng sẻn. Khắm ngay pò là lúc còn hết say tài sam. Ôi, té cảng nào nó ní, hạt thắt để cóc để căn mơ chân chắc là hết sóc tám à. Ca tham mư khai lại tu bác cả xa bê công lại tam cốc bi ô chỗ bi thay tao thêm. La phi đa tông nhà xa túc lai ao vi tây cắm bộ kinh sen nén kinh đầu. Cũng đảy bằng ca nhà cùng cao. Cật tị nhờ tay đăm lặp đăm đi từ nhờ vang đăm thi đăm lai. Ao vi pê cắm bộ kinh sen khăn tham mư em kinh đầu. Mi cú đảy căm sáy báu saư. Tơ nả mư cón khủ pác wan si kỉ băm nong bác nang lục chắng khay tô cheng pi au cón nọ ngóc têm măng. Chắng hổ chắng hang chắng ban chắng cón au ví pay căm khổ khỉn sen nén khỉn sầu chư tai sen. Nản sổ chi mưng sổ cay au ví pay căm khổ khỉn sen nén khỉn sầu. Ví pay căm đảy. Ví pay căm khổ khỉn sen nén khỉn sầu, au pay căm kham kham kham. Au pay căm tô nai nai tô nai nai chư tai sen nai khay ốc mắc tăm nóc hình. Au pay tỉ phăn bổ phăn kham lòng, tẻm sặc măn lưng, au tẻm cưng măn. Măn pên pỉ cón nong măn au pay đảy đa. Đảy đa. Lòng cốc mây ổ khủng, pay căm khổ sen nén khỉn sầu chư tai sen khay ốc mắc tăm mây. Chư ăn nên chính cái lại mà phăn mà pay tu lợn thi thấp để mà xa thì ốc. Văn lục khính mư lục khay, khính pên phay đảy pên câu, sen chếp đảy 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 đảy. Đảy dăm ni, ăn bơng dăm ni dú sa, mà ăn bơng dơng ni tỏng mi tô đa. Cón nhăng ăn dơng ni tô đa, nè. Ăn bơng dăm ni sen ni sa đảy. Ni dăm dơng sa đảy, măn sen ni au lòng tỉ phăn bổ, au pay ổ phăn kham, mư tẻm sặc tỉ lưng, tẻm cưng, sen ni pô thảo sen ni cũng đảy sai vẫn tải nà pay tô nè cũng sai. Đảy, sa mư ăn đảy nè, sen nè, măn gửi mưng au pay căm khổ khỉn sen nén khỉn sầu, măn mi pui khăn đơ mưng hết đa, không nhận ra tỏ sang hết đảy thứng tảo sen nè lơ. Đảy, ra sen nè nhăng au pô tảo lung nè mà nhận nà. Pô tảo lung nè là nhận sa mày. Măn thảo say ya. Đảy, tảo lung nè cũng hết là, hết là, có bảo pên say ya, tỏ hết bình an. Bình an. Bình an đó mẹ bà nè cũng quá xa lại ya. Chắng khay tô cheng kheng tô đa, mà cón tô cheng mi ăn bà mà nam lại luôn. Không tâm lại nữa. Ăn tô cheng tô đa là lúc cón sau khi cứ cân kê á. Từ cân kê à, mẹ bà nè ni là sau mẹ già, là mẹ lu sau mẹ già tô bà, là mà cũng sau tô, sau say cũng mi ăn bà, bà là măn cả pên pỉ nong đó, măn hẹt say phản, chắng hô hang mi. Chắng hô hang, mày. Đảy, au pô thảo sen năm hẹt phản say. Sen nè măn sai pên nè ya, sen nè măn sai say à, khả cái mà phát khẩn ya say bê. Măn nhớ vang bê hẹt ni, au tu bể mà hẹt đảy, hay bơng đi hẹt bể mi. Mi kin bể. Mi kin bể, au cái mà hẹt nà. Au tu cái mà hẹt cho mà nè, lòng ngục vơ nà. Lòng nhục tay á, lòng tình nhục là khay khôm, khay chêng lòng tẳng khăn, khay khôm lòng tẳng vi, khay khẩn ăn mẹ nang, khay khẩn ăn nhà say với chêng, khay vi mà păn khay khăn mà con kim ngân với khất được măn. Ta sen khay vi mà păn khăn nôn, ta vi mà păn khăn mà tu lợn nhân phắc cầu tô cầu tay. Hẹt ni là chục ông bà nè, chục ông bà đó là chục của tảo hiền nè, tảo hiền nè, tảo hiền pỉ báo nè. Nhận có nhận cái nhà say ăn chục nè, nhận ăn chục say nè. Sen nè, hẹt ni au then săn nả, hẹt khẩn ăn cúng khẩn mày kể ăn pác vàng nè, au pô tảo mà hẹt nằm lai đấy. Then là chục. Săn nả mi au tảo nè, tan then cũng hẹt đấy. Mi cái nè đều. Ôi, cái nhận xá kể khót, hẹt xá măn kết chết ăn khót nhận khẩn nhà say đấy, tăng đấy. Thế mi hẹt ni và mẹ này cá mư nè. Sen nè là măn, đấy, măn kể sự khá ni. Măn tan là chết đấy. Măn ngăn nái, măn kết bắt bây giờ. Măn ngăn, măn nái, măn ngăn nhiều nái à. Nhục nhã măn ngăn, ngăn lẹ à, măn phải không phải khổ nè. Măn chuối khắm té mợ wa sân pách cũng ó. Chuối nọng hả chăn bên này, chuối chân nhất chính hả, mà nhiều chị chính hả sắm đây đấy, ngay thắt để cóc để căn mà chính trong hết wa sân pách ní. Té cũng hả, mày siêu thị này ní, cũng mi vam ám sau mày po, là sau mày già thế ní. Cũng văn lúc còn cũng mi vam ám mà lô, tỏ khẩu chọn say pách té nhà lái té bóng au để cáo té bóng hả. Sen nè măn tẳng bơ, măn hả bơ. Sen nè hả. Mày then ní té tỏ hả bên này, chơi té bóng hả đơ, bên này bên mơ ní, hả hét ní, tụ au then mà hét ní, tụ lại phải khẩn mơ, té bóng phải khẩn bay au cũng mà cảm. Té ọc pơ lư ní, té tụ chơi hét theo té, té bảo bên này, té cũng hả bên này sửa. Bên này té cũng hả hôn khăn siêu làng. Té đảy 1000 lạng, hét cau váng vay. Thế thì nhận bánh này, xá bánh này, kể khọt kể vang. Cái này bơ wa sân này là cũng au say mà tơ đảy 1000 lạng à. Bánh này tụ cũng ha ăn phak wa mẹ ní cũng nắc hảy chị giàu có cái hăn cũng sư, chứng phak qua mơ đa. Cũng chứng nhà say thì cũng chứng báo cũng chứng chọn say à. Tỏ chọn qua là báo khân bây giờ tỏ sang chung ý đó. Lo cái sang chung ý. Sang thép. Sân này nè, au tu mu mà hét chứng lội chỗ đó, au tu cái măn, cái măn để cái sen mian hón lông để. Ăn hét khân bây giờ để chứng sống với mướn nhờ vang nó biết xá với mướn nhà say, cái này kì tiêu sai tiêu trực. Phít tông nhà sa tắc lai lỏ lôn nhận pặc khảu tô cọ tảy á, bánh này nà phép tôm thứng tỉ hú khâu kì thứng tôm. Nhận đuôn nhận vạn khân nhà say với đó này, chứng kể mà sa hưởng hư. Là hảy măn đảy, đảy mi đảy măn pay ngoài. Pin này pin lô, khăm này ba này, tết là hảy này. Chả lúc còn bố mi ba đảy tông đá sau mày pong sau bát nè. Pin lư tẻo pin lô, ba này, chả chỉ cả đảy hả pay điếu là mày pong đá thế à. Lúc còn có mi đảy pay tham khăm mưng khảu ma. Ban tụ mê lô chỉ trả lời à. Pin mi đảy pay tham khăm lục tăng khảu ma đảy lư đảy tha đảy ăn tàu ban đảy tàu đa đảy. Bố mi tàu đa tàu lăng sung mong nè, pin lư ý tụ. Ăn xì văn bố mi ya, măn lai bát đa ya, măn cả lai dưỡng lai ya. Têng hả pin này, pin này. Hả, cũng mi kì lai kì bam ya. Pin này. Chả ai, chân này ni, hét đảy ni tổ. Thả tu mu mà hét tê lội say, lội chỗ, lội cái bà thầu bay, mẹ thầu bay, chân này. Măn au tu khăn bay đảy đa. Nó chân này, ón cắt, ón nó chép bay. Nó tỏ chụp ăn phạm hèn phay bay. Mi phạm hèn phay, mi phạm năm, phạm năm trong su lòng ba hèn phay. Phạm năm ra ban này lơn nó cứ hay chọi. Chọi lai, chọi ấy ra ban này ăn hèn phay này, một quán hét ban máu ra chứ mi. Hét ban máu ra ban này. Hét ban máu này tăng dầu ăn kiêng phay pay thôi. Tao méo bột thấy mà ha. Chân này mưng phải pay thu xếp chăn chẹc dù ăn tỉ cáu đi mà là ban này ha, ăn tỉ máu bây chừng đấy. Đấy, ya, ban này hét ta bơ, mà lăng này ốc, phải ốc, hả, phả men phải nắp lại cứng ốc. Say mà hét ta. Say mà hét chỉ sau đi. Chắc có. Chỉ sau say. Chân này ốc phải pay cố lòng ăn tỉ mà, tỉ cáu đi pay ha mà chừng đấy. Bên này. Bên này, pay mà có đi thì, cái cứng ốc hả, phả men phải, hả, tủa, phả thính mình cũng, phả tỉ non đấy. Chân này, phảm tỉ non này, cả khăn tốc câu vàng này, kiêu tắc kiêu tống ya, ai cá rồi mi đảy, ai khẩn rồi mi long mi đảy, chân này, măn cái kiểu, cứ kiêu tắc ya, mi khẩn đảy phải sỏi câu, sỏi kiêu,แล้วhét khăn câu vàng đó à. Suộc phảm thải thi, thải thi súng mình cũng, thông mình cũng là thính bọn mình, ya ăn phảm thính bọn mình. Đấy, chân này, hơn măn sỏi. Sỏi ăn đơn, thính mình cũng mà lơ hơn măn sỏi, một con sỏi, măn văn coi, văn mi coi, lơ cứ tập tập à. Hăn đảy hao thiệt. Hăn hao hét, hao xê hét, tỏ thứng lau hét mà đa. Mà tỉ đảy tưng pi qua đa, đảy lông, đảy chép mà. Đảy khắp ấy mưa, tức ăn sương mấy nè. Ăn sương dù 9 triệu này nè, ăn sương tay bổ. Là thăng thái ón. Dù đăm đập, đăm đi, đăm thì đăm đai. Dù phá, dù đông, đông, đông quảng này nè. Là ăn sương này đi. Sương bự lăng này với. Ăn sương là 9 triệu đó, ăn sương thính nông, thính nông này tổ. Mi chắc cả khân tay bổ, tụ tốc lòng mẹ hà lăn không hà mà. Chép tọt, khân đi mà au khăn đi. Thính nông là khân thái nọ mà. Thái nọ tay bổ. Chiều thái là cắm sừng bò. Bò tàu khay. Đấy, khân tay bổ. Thái nọ. Bò tàu khay là thái nọ. Trên này khai bây giờ, khai học tăng sương bây giờ. Khai học thủ công bây, trên này tụ cái với thủ công như vậy. Cái thủ công đó là tức ăn song sương đó là tức ăn hệt ăn song mang. Đó là tức tham chật nà lai, tham sai nà mày thì cái kia lọ đấy. Bắt tâm mà bên này chép lai sự vậy. Sự. Đây là song mang. Song mang. Khai học phí mang bây giờ thì à. Cái nhà thầy, cái nhà thầy đâu à, thính nông này à. Nông này cái nhà thầy này mình khai bây. Cái này là cái nhà này khai bây. Nhà bây, nhà khân mẹ nàng này nhà này à. Thì khai bây, khai bây, khai bây kinh sen hét kinh lầu sen này ni phải tức tu sai. Tông phung sai, nam phung sai, sai phung, bắc phung, trung yên sai. Khai tức ăn tu sai này, ốc nọc bây tức tu sai này mà,แล้วmà này. Au bây tức khang sương này, tức phí, tức sương, tắc on. Tăng mang này. Tức tăng mang, tăng sương. Đâu kể khọt kể vàng này, hét cái chỗ này bây. Đó thì chụp khí có hơn phạm này bây. Đấy, sau mi đấy, chụp này. Đấy, phạm mư tàu ya. Đó tổ 6 năm đen năm đào bây nè, năm đai sai đắng. Năm đen năm đào là mẹ ấy quá. Là Lăm đảy siêu phi nả. Mì ký đảy mơ mày cũng lai lẩu nả. Hả? Đang hả mày nả, lai lẩu mơ mì ký đảy nả. Ví à? Ví ôm mà nè. Ví ôm mà.